Tongan tongan ba social media amasung sephonggi maruoiba I pau khara myamda thamjage Kuki singi phibam yamna lurakadauri Thadou Di Kuki natte Kuki gi makhada su leite Thadou Di Manipur gi Yellow Phurup kunga mapan gi manungda sanba Yellow Phurup amani schedule tribe ki list tagi any Kuki tribe Haiba wahi adu Louthokadabani haina Thadou community international gi mafam dagi thamlakre Naga nupi amadagi Kuki singna posai mulubagi wathok sauthorakadauri Kuki area da commercial vehicle sing sangbada NPO na athingba thamkre October ki tang kun gama panda senapati ki kam khipai da leiba Committee on Tribal Unity Kotu gi gate mamang da Kuki miyoi kharana naga nupi amadagi yonaba polam sing phajin khiba thawng yaning da phongdoladuna Kuki area da makhal amatagi commercial vehicle sing sangdanaba Naga People's Organization NPO gi district Ribansel senapati na khangan kre NPO gi senapati district Ribansel gi convener na thadorok pasirol amada Kuki area da lalon itika mari lenana makhal amatagi commercial vehicle sing khudaktagi sangbada athingba thamle Naga miyoi singdagi makhal amatagi senkhai thumkhai amadi gihan khanganbagi thabak sathadaba haina yanakhibu wafam adu thugaiduna hanjin Naga miyoi singdagi Kuki community gi miyoi singna senkhaiba amadi gihanbagi thabak satharakpa asi laibak thibani maram asina yanakhibu wafam asi ngang na satkani haibaga loinana Naga nupi amadagi lalonbagi polam sing nam hadan munkhiba thawng adu lale haina Kuki community na haijaraktiba phawbadi Kuki area da commercial vehicle sangbagi athingba si thamkhigani hairi Ningol sakau bu pangthokle haiduna Manipur lal leitre ing table haina lobo yadri haina kadana thamlakre Ningol sakau bana lakpada Manipur miyamda coalition against drug and alcohol kadana yaipho paujel pirakle loinana kumai asi pangthokle haiduna Manipur asi lal leitre ing tapa mahoksagi phibam adu hanjille haina lobo yadri haina su thamlakle Kadage Secretary Information and Publicity El Brozen angomsana thadorok pasirol aman hai hiangai nini panba numit ningol singi amata ngaireba ningol sakau bana lakpada Manipur gi miyam maru oina ningol oibi singda yaipho paujel pibagal loinana Manipur da mahairol dagi hauna sanaduna laklaba mayum makai panduna atopa yumnak sagai ondun laikhraba ningol oibi singbu mapam lamnamda leihoriba mama mapa mabung mapa singa harau taramna saglen ama saminaba amadi leijaba khodol pot tamduna pangthokpa thoram asi lamdam asigi yamna maru oiba thoram amani Kumai asina lakpada khundaminariba phurup khudimakta ing tappa nungsi sanaba harau tayamba wata padaba amadi sakotpa lamdam ama oirasanu Ningol sakobagi asengba masak adugi tayonabada ngasidi khudol pot hidanabagi lamjel ake amogi lamjel amadi laire ina khunbagi khenaba thak ama mayek sengna uhanba manba mawongda satharakli thawng asi laibak thibani Ningol singda tamliba khudol asisu iramdamda semjaba sajaba posak singi mahutta miramdagi puslakpa porna hena pambagumna torokpa asi semdokpa mathau tai haina phongdokhi Manipur da mamang sahi gi me ahumdagi thengnariba lanasina maram oiraga mamang sahi da ningol sakauba thoram pangthokhide kumsi asisu lal laina mahirol dagi sanadura laglaba liglam ngakpa oina thoram asi pangthokadoribani kumai asi pangthokle haiduna lal leitre ingtapa hanjile haina lobadi yadri ningol sakauba gi mingda awaba nungaiba phongdokpa oina mayai kapa chinjak sijinaduna senglaba thoram asi masak thianbagi thabak tawgumsi hainasu kadana miyamda appeal tawrakle Civil Society Mizoram da Myanmar, Bangladesh, Manipur gi mising voter list yahondanaba appeal tawkre. Mizoram gi khwaidagi chawba Civil Society Organization amana STRC gi voter list da mapandagi sangsilakpa yahondanaba amasung asengba STRC gi mising khaktamak hauzik chathariba special summary revision asida yahonnaba appeal tawkre. Young Mizo Association CYMA gi Central Committee gi lusingba amana hai organization asina Myanmar, Bangladesh amasung Manipur dagi sangsilakpa miyoi lising nifugni thoi henba asi STRC da tungan maramdagi sangjafam lauduna leirakpadagi wareba si lawrakpani hairi CYMA na ngarang awang nupukki STRC da leiriba makhogi branch singda sithi sing thaduna voter list da mapandagi sangsilakpa mising yahondanaba thabak lokhanaba khangan khre hairi